Wedi bod yn ddiwrnod caled yng Nghaerdydd. Roedd na ddim gwaith wedi dod i'r swyddfa ers misoedd. Roedd fy mhartner wedi marw o syrffed. A fy enw I oedd ar y drws bellach. Ond gwyddwn deiau rhywbeth, rhywbryd, o rywle. Ia? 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 Reit. Ac yn sydyn, roedd yr achos a sgwydodd y byd pop i'w sodle wedi ei roi I mi i'w ddatrys.